Kaya kapag buo kayong walo, kayo ang pinipining inspirasyon ng lahat. Nagtatanggal ng pagod at pag-iyak, dating wala ngayon. Pinoy street foods. Oh, kwek-kwek! Kikiam! Fishball. Squid ball. 5. Siomay. Balloons. Sarap bulaklak. Isaw. Chicken ball. Menoy. 5. Dinuguan. Uy! Oh! Best street food ba ang dinuguan? Dugo-dugo! Mali! Mali! Ayun ba? Mali! Anong decision ng girls? Wala! Wala! Sige! Wait, ang mali! Sim! Kasi iba yung gusto sinasabi niya. Yung basta yung wala! Betamax yun! Betamax! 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 Girls, paalisin naman natin. Yes! Yes! Dinuguan! Subject sa school. History. Science. Second. Ano yung pronunciation niya? Science. Science and vulcanization. Pwede yun. Gulay sa kantang Bahay Kubo. Ikaman. Talong. Bawang. 5. Patay! Hindi niya alam kahit mo! Broccoli! Asparagus! Ano lang na? Nasabi ko na Hindi, go! Sitaw! Bataw! Hindi! Bataw! Nasabi ko na. Pataling! Wala na! Signs are getting old. Pumuputi na yung hair. Ay, wala pa may mata. Ano? Hindi na makarinig. 5. Bumaba na isip? Nagkakaroon na ng arthritis. Eye color is changing. Tumatangkad. Ano? Kulubot na yung skin. Di ba yung eye color nag-iiba? Wait lang, totoo ba, girls? Excuses for being late. Traffic. 5. Nawala na ang gasolina. Masakit siyan. Late nagising. Oh, may ginagawang road. Kasi renovator. Iwari may sakit kalagnat. Ganun. Wala na. Masakit puson. Nasiraan yung jeep na sinasakyan. Nasabi nila nasiraan kanina na po. Yung jeep naman to eh. Kulang sa kalendaryo. Side up. Menudo. Mechado. Adobo. Munggo. Fried chicken. Sinigang. 5. Gadong. Adobo. Tapos na. Nai. Tapos na. Adobo. Breed ng aso. Shih Tzu. Shih Tzu. Aya. Shih Tzu. Pomeranian. Saint Bernard. Golden Retriever. Corgi. Husky. Shih Tzu. Dachshund. 5. Big dog. Musical instrument. Ang gitara. Xylophone. Piano. Electric guitar. Ukulele. Drums. Xylophone. Wait lang. Xylophone. Shih Tzu. Kalma, girls. Don't forget to eat yung ano.
na lang.